Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Lutu na iwiliwili ni gone era rawata na nodra veitarogi ni fomu 6 ena yabaki sa oti. E kena vakarautaki vakapasede e laurai ni rawati e 66.4 ni vakatauvatani kei na 75 na pasede rawati ena 2013. 25 na koronivuli e lailai mai na 50 na pasede na maka e rawata na kena gonevuli. Ia toka sara ena 385 na maka levu duadua me rawati ena veitarogi oqo mai na 400 na maka yalataki. E sa vakalutuki na isau ni waiwai kei na kasi se gas, oya na kena mataqali na LPG, ka na tekivu taurivaki tiko na isau vou oqo ena Lotulevu. Dua na lita na diesel e kena isau vou e 2 na dola ka 1 na sede. Dua na lita na motor spirit e lutu ki na 2 na dola 31 na sede. Dua na lita na premix e lutu mai na 2 na dola 24 na sede ki na 2 na dola 18 na sede. Sau vou ni karasini e 1 na dola 58 na sede dua na lita. Na kasi kei na mataqali na LPG, sau ni 4.5 na kilokaramu na silinda e 15 na dola 33 na sede. Na isau ni 12 na kilokaramu e 40 na dola 87 na sede. Oqo e salamuria tiko ga na lutu ena isau ni waiwai ena kena makete e vuravura. E vesu e dua na cauravou yabaki 22 dausiwa vakaitikotiko e Valelevu ena vuku ni nona voroka na lawa ni vakatatabu ka virikotori ena ruku ni Environmental Emergency Zone. E kunei na tagane oqo ni siwa toka ena baravi ka toka ena kedrau tadrua o Nadera kei Nadawa. E sa beitaki na tagane oqo ena cala ni nona voroka na lawa ka virikotori ena vuku ni vakatatabu namaki me na rairai ki na mataveilewai mai Nasinu ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Ki na qito, e sa vakadeitaka na daunivakatavulici ni timi ni Viti ena ivakatagedegede ni yabaki 20 ena qito soka ni soli na galala vei ira eso na cauravou era lewena na timi ni Ba kei Suva me ra vakaitavi ena sotasota ni Pele Garments Champion versus Champion. Na timi ruarua oqo era lewena tiko e vuqa na cauravou era keba vata tiko ena gauna oqo ena vuku ni vakavakarau ki na sotasota ni vuravura ena vakayacori e Niusiladi ena vula o Me. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere tale o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.